Clwb ffilm Dyffryn Nantlle. Clwb sydd wedi bod yn creu ffilmiau ers 2013 a'r aelodau wrth eu boddau. O'n i'n licio'r clwb ffilm llwyth ac mae yna rhywun o'r enw Ben di fatha dysgu ni ac mae'n rili annwyl. Da ni wedi gwneud ffilm rili dda. Nathon ni wneud 2 ffilm, un am ysbryd oedd yn trio ffeindio bywyd yn ôl ac un am Josh y squash. Wel, newydd ddechrau rili, mond un ffilm dwi wedi gwneud efo nhw. Ac oedd yn brofiad reit da ac o'n i licio gwneud pethau, gwneud ffrindiau newydd. Mae di helpu ffeindio hyder ac dim bod yn ofyn i danos pwy ydw i ac eich helpu fi efo actio. A dyma'r clwb yn cael gwobr am yr holl waith, gyda'r arweinydd Ben Gregory, yn ennill gwobr pencampwr gwneud ffilmiau yng Ngwobrau Into Film 2026. Fi'n gobeithio bydd y clwb ffilm yn just parhau a datblygu. Mae wedi cael effaith ar y plant a phobl ifanc sydd wedi cymryd rhan, ond hefyd mae wedi bod yn dar iawn efo'r ardal, rwy'n ni'n defnyddio ar hanes, y tirwedd, a'r treftadaeth i creu y storiau. Mae'n jyst yn crazy sut da ni jyst di wneud hynna a di gallu helpu o gael gwobr mawr. Shout out i Ben. Ennill gwobrau ar y llwyfan fawr yn Llundain, a'r camera'n dal i rolio ar dalent ifanc y criw yma o Ben y Groes.